السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الله الكافي، ربنا الكافي، قصدنا الكافي، وجدنا الكافي، لكل كافي، كفانا الكافي ونعم الكافي، الحمد لله. الحمد لله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. Ashabal fadilah, sadhâjâ para masyayikh, para tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, petugas dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Kendit, sareng perangkattèpon sè hadir è ka'dinto pangghunan, sè moljâ Kyai Haji Abdul Latif, sadhâjâ para ustad ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma'na tong-sèttong, sahibil bait sakalowarga, rombongan keluarga besan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ajunan sadhâjâ onjhângan muslimin, muslimat sè bâdâ è bingkèng kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Mempelai berdua sè sami-sami moljâ. Alhamdulillah, puji sokkor kaator dâ' ka Ghustè Allah. Shalawat ma'as salam semoga senantiasa mengalir deras keharibaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh harapan dan doa, moga-moga kita sadhâjâ, keluarga sana' poto kaulâ panjhennengngan, kong-langkong mempelai berdua ka'dinto terrosa ollè ghiliyân barakah bân syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Acara yang sakral telah kita lalui bersama dan kita saksikan bersama, menunjukkan, para tan-tarètan, bahwa pernikahan ka'dinto adalah sesuatu yang sangat dipentingkan dan diperlukan oleh manusia di dalam mengawali kehidupannya agar kehidupannya bahagia è dhunnya hatta al-akhirah. Karena tanpa pernikahan, para tan-tarètan, hubungan laki-laki dan perempuan menjadi tidak sah dan legal. Oleh karena itulah, bâdâ sè anyama akdun nikah, pernikahan. Akad anèka artèna ikatan, diikat. Nasar dan Yuni nèka diikat menjadi satu ikatan, sè satu ikatan ghânèka nyamana keluarga. Oleh karena itulah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, keluarga dan ikatan Nasar dan Yuni bukan hanya diperuntukkan hanya sebatas neng è dhunnya, tapi ikatan Nasar bân Yuni ka'dinto akan kelak dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para tan-tarètan bâdâ walimah, bâdâ adu'a. Karena apa? Abhânto kamantan sè duwâ' ka'dinto agar pernikahanna ka'dinto èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pernikahan, para tan-tarètan, bukan hanya diperuntukkan neng è dhunnya, tapi kelak sè palèng penting dhâggi'ân èlaporraghi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana Allah adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah." Dhâbuna Ghustè Allah, "È orèng-orèng sè padâ iman kabbhi, qu anfusakum, jaga dirimu, jagalah dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu, nara, dari api neraka." Anapa para tan-tarètan ma' parlo èjâgâ dâri api naraka? Agar kaulâ bân panjhennengngan kalowarga ka'dinto ta' sampè' dhâddhi kalowarga sè calaka' neng è dhunnya, kong-langkong kella' neng è akhèrat. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nah, lastarè, pon. Fotona dhâggi'. Nah, nèka nasihat pernikahan nèka penting. Nah, foto malolo dhâggi'. Foto bisa dhâggi' sampè' malem. Nah, bisa. Nah, nèka nasihat pernikahan penting. Jadi, Nasar dan Mbak Yuni, dengarkan dan perhatikan, pernikahan kalian bukan hanya sebatas neng è dhunnya, tapi kelak dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, "Eh Nasar, Yuni, jaga keluargamu Nasar, jaga keluargamu Yuni, nara, dari api neraka." Karena parodiddhâna naraka ka'dinto, para tan-tarètan, adalah manossa bân bâto. Manossa sè ta' mampu menjaga dirinya dan keluarga, anèka kella' menjadi parodiddhâna api naraka. Oleh karena itulah bâdâ du'a, moghâ-moghâ kamantan sè duwâ' ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pertanyaan selanjutnya adalah bagaimana agar pernikahannya Nasar bân Yuni ka'dinto menjadi pernikahan sè salamet neng è dhunnya hatta al-akhirah. Yang pertama, èngghi ka'dinto para tan-tarètan, sadarlah bahwa engkau adalah manusia. Nèka konseppa Sunan Ampel. Sunan Ampel nèka pottrana Syekh Ibrahim Asy-Syamarqandi. Syekh Ibrahim Asy-Syamarqandi pottrana Syekh Jumadil Kubro sè astana bâdâ neng è Mojo Agung. Nah, Syekh Ibrahim Asy-Syamarqandi astana bâdâ neng è Tuban. Syekh Ibrahim Asy-Syamarqandi menikah èngghi ka'dinto dengan Dewi Chandrawulan, putri Raja Campa, andi' ana' nyamana Raden Rahmat sè terkenal Sunan Ampel. Nah, Sunan Ampel hijrah dâ' ka tana Jhâbâ, bâdâ neng è Sorbhâjâ, neng è Ampel Denta, sampè' samangkèn astana karamat, èngghi ka'dinto dhâddhi wisata religi neng è Sunan Ampel Sorbhâjâ. Lah, Sunan Ampel nèka para tan-tarètan mejjhâng. Mejjhâng dâ' ka santrèna, dâ' ka masyarakat Sorbhâjâ pada waktu itu. Napa bejjhânganna? Nah, nèka bejjhânganna èsampèyaghina bân dhân kaulâ, mejjhângnga wejjhângan dâ' ka kamantan sè duwâ', jhughân dâ' ka kita sadhâjâ. Napa dhâbuna Sunan Ampel? "Eh, Cong, mon bâ'na terro odi'na bahagia è dhunnya hatta al-akhirah kella', salamet neng è dhunnya sampè' neng è akhèrat dhâggi'ân, sè partama bâdâ bâllu'." Tapè kaulâ nyampèyaghina sèttong bhâi. Sè partama, èngghi ka'dinto para tan-tarètan, napa dhâbuna Sunan Ampel? Sadarlah, pahami bahwa dirimu adalah manusia. Nasar harus paham dirinya manusia, dan juga Mbak Yuni harus memahami bahwa dirinya manusia. Napa maksodda para tan-tarètan? Manusia punya tanggungan, tanggung jawabnya kepada Allah, karena manusia adalah ciptaan Allah. Ghânèka yang pertama. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan kodhu sadar, jhâ' abâ' nèka kabulâna Ghustè Allah. Karena kabulâna Ghustè Allah, maka kewajiban kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto beribadah kepada Allah. Jangan lupa, Nasar, jadikan keluargamu sebagai ladang untuk beribadah kepada Allah. Ajaklah istrimu untuk rajin beribadah. Salat, Nasar, ya. Salat, ya. Tambah salat sunnah, tambah salat-salat sunnah rawatibnya. Bangun nanti malam, walaupun malam pertama, sempatkan engkau bangun, ya. Ya, jâgâ ghi, Nasar ghi. Napana sè jâgâ? Nah, empèyan jâgâ bân binèna ghânèka ghi. Dhâggi' malem nèka jâgâ, anyo'on ka Ghustè Allah, salat hajat, salat tahajjud, nangis kepada Allah. "Ya Allah, malam ini, ya Allah, aku tak sendiri lagi, ya Allah. Kalau kemarin aku tidur sendiri, hanya aghelluk guling, mangkèn bhunten èbhârengngè bân Yuni." Samangkèn kaulâ ta' sendiri, tapè kaulâ alènga' bâdâ Yuni. Ya Allah, amanah ka'dinto, ya Allah. Berikan kekuatan kepadaku dan keluargaku ka'dinto untuk, ya Allah, bahagia è dhunnya hatta al-akhirah. Jâgâ abdhina, ya Allah. Pasalamet abdhina keluarga bân sanapa tobhâdhân kaulâ, ya Allah. Pasrahkan hidupmu kepada Allah. Karena engkau hamba Allah, maka pasrahkan engkau kepada pemilikmu, yaitu Allah. Jangan khawatir, Nasar dan Yuni. Kalau engkau selalu ibadah kepada Allah, Allah nanti yang akan terlibat langsung membantu engkau berdua. Manossa nèka para tan-tarètan, mon abâ'na ta' nyerraghi ka Allah, bingung. Anapa? Jhâng odi' nèka odi'na Ghustè Allah. Orang kalau sudah cakang ibadahna, rajin ibadah ka Ghustè Allah, nanti terlibat langsung. Kalau sudah Allah terlibat langsung, bahagia. Persoalan kebahagiaan Allah yang memiliki, persoalan rezeki Allah yang memiliki, persoalan keturunan Allah sè ngator kakabbhi. Mon semma' ka Allah, Allah juga akan melirik dan dekat kepada orang yang dekat kepada-Nya. Jhâ' kabâtèr, orèng mon lebur ibadah, èator kakabbhi urusanna, èpabahagia bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ ba'dus sholihin, ini saya cerita agar semakin mantap keyakinan kita sebagai hamba Allah. Bâdâ ba'dus sholihin, lakona nèka pèra' santai lakona. Lakona pèra' neng è pabhâjângan, tasbihna èpoter malolo pèra'. Allah, Allah, Allah. Sè binè' ta' latèn, sè binè'. Nah, nèka dhâggi' kadhâng ta' sabbhâr sè binè'. Allah, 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 èentarè bân sè binè'. "Ka', ma' pèra' molaè ghellâ' èabâs tasbih, èolèng malolo, pabhâjângan takerlènyè, bahkan ngakan, Lè', ta' kakorangan." "Èngghi mon polana kaulâ ta' kakorangan, tapè kaulâ kan terro ngangghuyâ sè nèngko-nèngko, wah, sè arè teppa' ka bâbinè' bâkrèwèl nèka, ghi. Lha nèka, kaulâ kan terro ngangghuyâ sè nèngko-nèngko rowa, Ka'." Nah, sè lakè' sè bhâghus karena soleh tidak meladeni. Makanya dhâggi'ân kalau ada perbedaan pendapat, jangan kau layani. Artèna napa? Kalau itu nanti berdiskusi, berdebat, dhâddhina dhâggi' cekcok. Telepon cekcok atokar. Nèka sè soleh bhunten, pas kalagghuwânna, pas amit, pas kol 6. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamma ama' beng-rebbeng pon kalowar?" "Ca'na soro alako, Lè'." Nah, arèya engko' alakowa la, anga' ghânèka lalakè sejati padâ bân malao' madâjâ sampèyan. Nah, ampon, pamit. Tapè para tan-tarètan, kèra-kèra dâri Paddheghân, Paddheghân nèka, ghi? Paddheghân ka compo' kaulâ ka Karangasem, kan pon tadâ' orèng tao. Dâpa' ka ka'dissa' ta' nyarè kalakowan, ten. Sè orèng soleh ghellâ'. Nyarè napa? Nyarè masjid sè abukka'. Maso' ka masjid, abhâjâng duha, èpoter polè tasbihna. Allah, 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 Allah. Dila bâjâna orèng molè alako, kèra-kèra kol sanapa? Kol 3, ghi? Angghep kol 3 marè asar palèman. Molè kèya sè lalakè' ghânèka ghellâ' sè orèng soleh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Boh, palèman pon, Ka'?" "Iyâ, Lè'." "Dimma ghâjina?" Wah, ètanya'aghi ghâji ka adâ' bân binèna nèka. "Adâ', Lè', ghâjina bânnè harian, mingguan." Si, teppa' nèka jawabanna. Singkat cerita, kalowar polè kalagghuwânna. Sampè' ollè saminggu, sè lakè' amit kalowar, pas jâ-bâjângnga satengnga arè. Mangkèn nèka, pas bâdâ tamoy, pas ka compo'na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lerres èngghi, ka'dinto compo'na Pa' Fulan?" "Èngghi, kaulâ rajina, kaulâ binèna." "Ponapa?" "Ka'dinto salam èngghi bâgiyâghi, èngghi ka'dinto ghâjina lakèna panjhennengngan selama saminggu, ka'dinto salam dâri majikanna lakèna panjhennengngan." Sakaressek, Pa'. Nyamana rèng binè' ngabâs karessek, pon mèsem ta' nèng didâ', padahal ta' tao jâ' essèna, Pa'. Mè' teppa' ka bom. Ghi, nèka pon ngisem, pon ta' nèng didâ', pon. Karena pon ghâji, can, puh, arèya tolos ka Roxy. Lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Singkat cerita, ampon palèman. Palèman tamoy sè ghellâ', pas sè lakè' palèman. Biyasana ta' èsambut bân sè binè' nèka karna bâdâ sakaressek, anèka sabellun dâteng pon siap-siap a-make up pon binèna. Dâpa' bâdâ dâ' è tarèp-tarèpanna, biyasana hanya cium tangan, anèka bhidhâ, cipika, cipiki, sia. Cium pipi kanan dan pipi kiri, sia. Anapa? Karna bâdâ sakaressek ghellâ'. Singkat cerita, para tan-tarètan, Ka', ka'dinto ajunan kadâtengngan tamoy ghellâ'. Apa, Lè'? Ka'dinto utusan dâri majikanna panjhennengngan, ghâjina selama saminggu, ca'. Takerjhât sè lakè'. Ah, majikan sè dimma? Jhâ' engko' nyarè masjid, ta' nyarè kalakowan, jhâ'. Nah, singkat cerita, apa essèna, Lè'? Ta' ètèngko, bhunten, cangkolang abdhina. Si gayana rèng binè', padahal èghârâma'a ta' nèng didâ' ghellâ' pon. Lha nèka ghi, cangkolang abdhina mon ta' ajunan sè mokka'. Sia. Ampon, bukka' la, ridha engko', ijin engko', silakan bukka'. Èbukka', napa yang terjadi? Sè sakaressek ongghuwân pèssè. Jhâ' sè ngamangkèn nèka mèra, Pa'. Atosan èbu. Takerjhât sè lakè' ghellâ', senneng sè binè', sè lakè' ghellâ' molar, nangis luar biasa. Nangis, takerjhât sè binè'. "Ponapa, Ka'? Apa ada yang salah dari perilaku abdhina dâ' ka ajunan? Tersinggung ajunan dâ' ka abdhina, ma' molar ajunan ngabâs sè sakarsek ka'dinto?" "Enjâ', Lè'." "Ponapa ma' molar?" Napa jawabanna? Nèka menarik untuk kita renungkan. "Lè', engko' nangis, engko' tako'. Apa yang aku lakukan selama ini hanya èbâles bân Pangèran pèra' satompo' harta, pèra' sakarsek rèya engko' paghi' neng è akhèrat, tako' dhâddhi rèng miskin, Lè'." "Napa maksodda, Pa'? Empèyan ghânèka cè' dhâlemma, kaulâ ta' ngartè ma'nana." "Saporana, yâ, Lè', engko' bân arè amit alako, sangghun ta' alako, Lè'." "Boh, entar ka ka'emma empèyan. Amit alako ma' ta' alako." "Engko' nyarè masjid, Lè', èpoter polè tasbih, bâ'na neng è dhiyâ rèng enga' ma' lampèr. Yâ engko' tako' atokar, dinah la, engko' dessa'." Lah, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, artèna napa? Kemudian sè ghellâ', "Bâh, arèya pas dâri dimma, dâri ka'emma ka'dinto pèssè sè sakarsek, Ka'?" "Yâ rèya dâri majikan." "Majikanna ca'na ta' alako." "Majikanna bâ'na bân majikanna alam rèya kakabbhi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyaot sè binè', "Ghi mon nga' ghânèka tekka' ta' alako, ta' napa, kor pèssè ghân sakarsek." Wah. Ai, arèya mènta bâbinè' saltè' kopèngnga. Yâ tekka' sapa ta'? Mon ghân sakarsek, ta' osa alako. Mangkana mon binè' nèka para tan-tarètan, dinah, Yuni dhâggi'ân misalla menemukan Mas Nasar suka wirid, sudah, ndak usah ditegur. Ta' osa, bu'-ebu', misalla sè lakè' ta' endâ' alako, jhâ' teggor, awirid, kor awirid. Awirid, jhâ' teggor. Empèyan pas entar, pas ngala' mukennah juga, ya. Ambil mukennah, ngala' tasbih kèya. Ghu-lagghu pon bhârengngè Mas Nasar, bo. Bo, ta' masalah, enjâ' dinah, seiya sekata, sehidup semati. Din ma' san-mèsan ta' ngakan sakalè. Arapa? Matè abhâreng. Insyaallah sè Nasar dhâggi' tersentuh kèya, enjâ' alako apa. Itu pon matè wâ'-duwâ'ân. Anèka nyama neggur kèng alos nèka, tan-tarètan ghi. Lah nèka, anèka napa ghellâ' tumpuan hidup mon èserra'aghi ka Ghustè Allah, jhâ' kabâtèr, jhâ' Allah ajhânjhi, ma' ragu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lah. Orèng sè takwa ka Ghustè Allah, ketika ada problematika kehidupan neng è rumah tanggana, Allah yang akan mencarikan solusi jalan keluarga. Jhâ' kabâtèr. Allah sè andi' jalan keluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah aberri' rezeki yang tak terduga. Ghellâ' ghâruwa, rezeki yang tak terduga. Lah nèka para tan-tarètan, mon semma' ka Ghustè Allah dhâggi' terlibat langsung. Itu ya, yang pertama, carilah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dekatlah engkau kepada Allah, insyaallah Allah akan dekat kepada engkau berdua. Yang nomor dua, mon terro bahagia'a dhunnya hattal akhirah ghellâ', hidup nèka harus sederhana. Napa sederhananya hidup? Bersyukur. Ghânèka. Itu satu paket dengan tadi ibadah kepada Allah. Orèng mon lebur ibadah ka Ghustè Allah, ghâgghârrâ lebur asokkor, Mas. Syukur nèka apa? Menyerahkan semua apa yang ada dalam diri kita kepada Allah. Karena abâ' nèka ta' kowasa, nèka sè èkoca' syukur. Itulah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tidak pernah ngeluh. Mangkana bâbinè' sè jhubâ' nèka, nèka Annanah nyamana, dhâbuna Ki Hasyim Asy'ari. Ki Hasyim Asy'ari nèka para tan-tarètan, Ki Hasyim Asy'ari nèka muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, nèka andi' sèttong kètab tentang keluarga sakinah. Anèka salah satu sifat yang dilarang ada dalam suami dan istri, nyamana annanah. Èngghi ka'dinto suka mengeluh dan mengadu. Ya, persoalan hidup, yaddu ka orèng, yaddu nganèka. Yaddu ta' boleh. Mengeluh tidak boleh. Orèng mon lebur asokkor, ta' mengeluh. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidupnya tidak pernah mengeluh. Kanjeng Nabi serrèng ta' adhâ'âr. Bo, tadâ' sè èdhâ'âr, èngghi. Kanjeng Nabi bukan orang miskin. Rasulullah nèka soghi. Ma' èkoca' soghi, bo jhâng Kanjeng Nabi maharra 20 ekor unta, laèn dinar bân emmassa. Coba, 20 ekor unta, sèttong onta nèka mon dikuruskan ke rupiah dengan standar dolar mangkèn, kira-kira palèng modâ nèka 35 juta. Kalè 20, sanapa? 700 juta. 700 juta, maharra sapa? Maharra orèng soghi napa orèng miskin? Orèng soghi. Coba. Tapè anapa Rasulullah ma' serrèng ta' adhâ'âr? Karena hartanya ta' èsabâ' neng yabâ'na, hartana kaangghuy perjuangan. Rasulullah serrèng "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka kalowarghâna, "Lè', bâdâ dhâ'ârân mangkèn, Lè'." Èsongka', "Sobung ka'dinto, ya Rasulullah." Ayo, dina la arèya rajhekkèna abâ', ayo niyat apowasa sunnah. Mangkana panjhennengngan ollè apowasa sunnah walaupun ta' niyat lem-malem. Misalla, panjhennengngan kol 8, tadâ' sè èkakana, ajhâk binèna, "Lè', dina la niyat yâ apowasa sunnah." Kor ta' ngakan molaè sobbhu. Yâ mon marè ngènom kolek du tobung, yâ ta' ollè jâ apowasa lagghuna, ghi. Lah nèka, ghi. Lah, ma' ghânèka nyaman ollè. Dhâddhi Kanjeng Nabi sajalan bân rajina, èngghi ka abdhina kan makmum ngèrèngnga imam. Mon panjhennengngan ngajhâk apowasa, èngghi ngèrèng abdhina èajhâk apowasa, èajhâk ka sowarghâ sareng ajunan. Berarti mensyukuri keadaan. Orèng mon lebur asokkor, tidak pernah sumpek hatinya. Orèng mon sopek gelisah, berarti ta' asokkor ka Ghustè Allah, ta' èpabâli ka Dzat sè andi' semuanya. Contoh, orèng nèka sokkor nèka. Misalla sè lakè', misalla Nasar, Nasar nèka setiap lelaki pasti punya wanita idaman. Sebelum katemmo bân Yuni, mungkin ada pandangan, ada wanita ideal. Engko' binè paling tidak hidungnya harus mancung bagaikan Kajol. Sia. Misalla, kodhu mancung. Nah, tapi ketika pas akabin, nèka contoh, tatemmo bân sè binè, èlongnga ta' patè loncong alias pèsè' bân mergeng. Orèng mon lebur asokkor ta' jadi masalah. "Alhamdulillah, Lè', saya ketemu dengan engkau walaupun engkau punya hidung pèsè'." Ah, ma' nyinggung bâ'na, Ka'? Ma' ngènyè'? Enjâ', ta' ngènyè'. Saya barusan ambil HP, lihat, yaitu apa? Lihat informasi hasil penelitian dari Universitas Gadjah Mada. Apa ca'na hasil penelitiannya? Orèng sè èlongnga pèsè' èkaserra' lanjhâng omor, Lè'. Ma' bisa mon anyabâ irit. Sia. Kan nyaman, santai kan odi' kan? Santai. Tèka katemmo bân orèng sè andi' èlongnga pèsè' nyaman. Mèlana panjhennengngan sè èlongnga pèsè' berbahagia, lanjhâng omor sampèyan. Padâ bân sè neggu' mik, ta' patè loncong kèya rèya. Insyaallah lanjhâng omor. Nèka para tan-tarètan sè bhunten. Kan nyaman, kan? Yuni, jhughân èngghi jhughân abâles, "Saya juga seperti itu, Mas Nasar. Laki-laki ideal dulu, tampan, yaitu hidungnya mancung bagaikan Shah Rukh Khan. Tapè katemmo bân panjhennengngan padâ bân kaulâ. Papo arapa? Pèsè' kèya bân pèpa' kèya ta' patè loncong." Ma' ngènyè' bân can sè asa. Bukan, kalau tadi Mas bilang hasil penelitian dari UGM, kaulâ maca kèya hasil penelitian dari UNAIR, Universitas Airlangga Surabaya. Apa hasil penelitiannya? Orèng mon èlongnga loncong, mon nyèyom teppa' ka tolang, tapè mon pèsè' langsung ka dhâghing, Mas. Ya, kan nyaman, hidup nèka nyaman, ghi kan? Lancar kan? Lah, damai. Bâlânjhâ 20.000, sè binè', adhu, ta' ngo'-ngo'an. "Alhamdulillah, Lè'. Pèra' ollè bâlânjhâ 20.000, dhigghâl, Ka', jhâ' sa'-kasa', 20.000 ka'dinto pon bânnya', kennèng kabelli jhuko' cakalan, dhâghing bisa, kor jhâ' kakan, serra' 2 bulân, Ka'. Sabâ' neng è kulkas, ghi, serra' 20.000, kor jhâ' kakan, padâddhi ès, wah." Ghi, kan nyaman rèng binè' nga' ghânèka. Kalagghuwânna polè nyambi bâlânjhâ, adhu, osom corona, ta' patè lancar rajhekkè, Lè', 5.000, jhâ' kabâter. 5.000 kabelli terrong, terrong ghâltè' sè nè'-kènè' ghârâ, ollè pon bân cambâ, peccek. Bâbinè' mon kreatif, Yuni harus menjadi istri yang kreatif. Walaupun bahan pokoknya makanannya hanya terong, jhâ' kabâter, ghu-lagghu ngocekkaghi sambel papeddhis mon teppa' ka cabbhi, modâ, mon teppa' ka cabbhi larang, totta'è sa'ang padâ pa' mellè 2.000. Insyaallah, ta' kèra èkakan bân Nasar, jâ. Ma' èkakana la, dhâng-bidhângan, jâ. Ghi, serra' ghi. Lah, nyaman, èpangghâng pas, oh, pas apa? Sekarang jangan makan yang kolesterol-kolesterol. Ini kesehatan alami. Napa? Panggang terong. Sia. Nyaman. Bân-abân sakonè' kreatif kodhu Yuni. Ghi, èsèghi'i bhâbâng èpadhâddhi sènga-sènga terrong. Lem-malem ngoca' sè Nasar, "Adhu, caleggen, Lè', jhâ' kabâter." Lem-malem Yuni kreatif, terrong ghellâ' pagghun terrong ngabâs è kulkas, adâ' lambâna nyala'aghi aèng padâ pa' du cantèng, padâddhi kowana terrong. Si kan nyaman, kan? Ngoca' sè Nasar, "Lè', ca', Lè'." Ghâmpang mon pèra' maghârâ'â dhâggi' ca'na sè Yuni nèka. Lha nèka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Hidup kan nyaman, orèng sokkor. Tapè coba pas kufur nikmat ta' asokkor, adâ' ghibâ'na napa emosi. Sè lakè' misal jâgâ tèdung sara bâriyâ tabâbâs sobbhun, bisana sobbhu 4.30, nèka 6.30 buru jâgâ. Niyaddhâ aobâ, "Usolli fardhu subha." Boh, ma' subha, sobbhu campor bân duha. Bâdâ sholat duha akonot, "Allahummahdini fiman hadait." Èkowa. Nah, ta' pernah ibadah. Jâgâ'ân takètas, ngabâs neng è mèja, kosong kakabbhi, bhiddhâng bân roko'an tompes. Lakè' sè ta' lebur asokkor, ghi' bâ'na emosi, ngoso' pas anyanyi kalowar laguna Shah Rukh Khan. Dimma kopina, dimma roko'na, dimma bhiddhângnga, dimma roko'na. Ta' nyaot sè binè'. Dimma roko'na, dimma bhiddhângnga, ngèdhing kopèngnga. Èkowa. Adâ' asarèyan entar ka kopèng. Sè binè' adâ' ghi' bâ'na ngoso' kèya, ta' ibadah, ta' asokkor. Kalowar laguna Ayu Ting Ting kalowar kèya. Tadâ' bobokna, tompes ghulâna. Tompes ghulâna, bersè pèssèna. Tako' ta' parcajâ, sè lakè' èghibâ ka semma'. Bersè pèssèna, bersè pèssèna, ngabâs matana. Èkowa. Adâ' sè lakè' ngoca' kopèng, sè binè' ngoca' mata. Perang Teluk Ketiga ghânèka terjadi. Ghi? Nah, inilah efek dari orang sè ta' lebur asokkor ka Ghustè Allah. Oleh karena itulah, yang pertama, hiasi hidupmu dengan ibadah kepada Allah. Mutlak ghânèka. Karena empèyan adalah hambanya Allah yang harus beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mutlak ghânèka manusia harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, manusia yang terakhir apa kata Sunan Ampel? Manusia punya makna bahwa Yuni dan Nasar tidak lahir dengan sendirinya, tapi dilahirkan dan dibesarkan oleh kedua orang tua. Maka sadarlah bahwa engkau manusia harus berbakti kepada kedua orang tua. Walaupun panjhennengngan ampon sudah memiliki Yuni, berbaktilah kepada kedua orang tua. Bahkan mangkèn andi' rèng towa polè. Èngghi ka'dinto rèng seppona Yuni. Jangan anggap mertua, tapi itulah apa? Orèng towa. Panjhennengngan asokkor ka bapa'na Yuni. Panjhennengngan kan ta' noro' merawat molaè ghi' kana', kan? Temmo-temmo dhilâ pon raddhin Yuni èbâghi ka Nasar, ngala' rantana Nasar. Mangkana asokkor ka bapa'na Yuni. Mangkana panjhennengngan ketika nanti sebulan lah, ndak usah sebulan, 3 bulan, andi' rajhekkè, ajhâk bapa'an mattowana, "Pak, panjhennengngan ta' andi' kolesterol bân darah tinggi, Pak?" "Bhunda apa, Cong?" "Torè entar ka tèmor ghâllu ngakan satè." Sia. Nga' rowa, jhâ' rè'-cerrè' ka mattowa, ghi. Tanya'aghi, "Roko'an ponapa panjhennengngan?" "Ji Samsu, Cong." "Èya, karè duwâ'ân." "Tong èbâng napa?" "Bâ, empon." "Jhâ' tong èbâng." Dhâggi'ân tong èbâng, ngamponga ghâllu, Pak. "Bâ, empon, ghi." Nah, "Oma' Ji Samsu, Pak, èngghi." Laghun mellèyaghi Ji Samsu. Nyaman. Anapa? Karena bhâktè dâ' ka kedua orang tua dan juga mertua. Ta' ollè. Karena ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhânte' ridhâna orèng duwâ'. Ridhallah fi ridhal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah menunggu ridhonya orang tua dan murkanya Allah menunggu murkanya orang tua. Sè terakhir, napa cerita yang paling menarik? Nabi Yusuf, Nabi Yusuf lambâ' nèka, cèko-cèngkat Nabi Yusuf anèka èpadhâddhi rajâ neng è Mesir. Panglima neng è Mesir, rajâ. Kemudian è bâktona ka'dissa' dhâddhi rajâ, toju' neng è singgasanana, pas abana Nabi Yakub dâteng. Nabi Yakub datang. Datang ta' jâgâ, ghun pèra' ta' jâgâ menghormat kedatangan orèng towa. Janjina Allah yang awalnya Nabi Yusuf èjanji'i èparèngè katoronan nabi, maka dicabut oleh Allah gara-gara ghun pèra' ta' jâgâ rèng seppona dâteng. Nèka bânnè durhaka, bukan. Ghun pèra' ta' ngormat ketika orang tua datang. Allah yang ta' terima mon ana'na cangkolang ka rèng seppo. Oleh karena itulah, taatlah kepada Allah, berbaktilah, pagghun, bahkan lebih kepada kedua orang tuamu dan juga kepada mertuamu. Insya Allah, konsep ketiga dhâggi' ghânèka mon èlaksana'aghi, keluargamu akan bahagia dunia dan akhirat. Du'aaghi, moghâ-moghâ Yuni asareng Nasar ka'dinto èpalangghângnga dhunnya sampè' akhèrat, sampè' ka sowarghâ bahagia dhunnya akhèrat, dhuli lekkas ngaghungè katoronan soleh, soleha. Bân moghâ-moghâ kita sadhâjâ, sana' poto kaulâ bân panjhennengngan, keluarga kita, moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah, èpasehat sareng Allah, jauhi dari bâlâi, musibah, penyakit, kong-langkong wabah yang melanda dunia ka'dinto, moghâ-moghâ kita sadhâjâ èpasalamet. rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi jahi Sayyidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.